Dörtünci iyünde 90 senesi bu yerge kelip çadırlar qoydıq, zemlânkarı qazdıq. Cemaat kelip başladı. Öyle etip işte payladıq, böldik bu yer toprağı. Mında vaqıtte 48 gektar edi. Vaqıtte 48 gektar ber sonda qoşuldı. Kelgen vaqıtte bir yıl öyle bir aylanıp baqqandıq etrafını, bu çölniñ, küzde, 89-da. Bunda qaç adam sığdırırıq eken dep. Daa bir dostumız vardı, Samadinov Almir, ondan beraber tap bir köşesine kettik. Men dedim, Almir, endi qaytqanda seniñ boyuñ yüksekçe, er bir adımnı birer metre qararlap ölçep çıqsa, bunıñ eki tarafını dep, a zaçem degendi. Men dedim, sen ölçe, mında köy olacaq, mında bizim halq yaşaycaq, dep. Erfan Sarıoğlu, Alaplıdan. O caya işte bizim Sarısu qasabası tüşti, bunda cami qurmaya. O zamanda olar qarar almış ediler on dane cami qurmaya, Türkiye tarafından, Türkiye sponsorlıq yapıp. Ve o on dane caminiñ arasında bir, bir danesi biz edik. On sekizge 12 da, öyle edi, on sekizge 12 nesinen. Mana işte böyle yapıp çıqıldı o zamanda. Minaresi Türkiye tarafından berilirdi parası, amma biz istedik ya, bu camimiz yüksekçe olsun, dülberce olsun, eki şerefeli olsun dep. O zamanda ocamız da söyledi bize, eger parasını tapsañız, ekinci şerefesinde yapılır dedi. Ve ustası işte özü Alla rizası içün işini yapar dedi o minare ustası. Episi, episi qoşulardı, bir kimse kenarda qalmazdı. Misal içün, bir minareni yapmasına 3 metr çuqurlığına, 3 metr genişligine, 3 metr de boyuna beton dökmek kerek edi. O zamannı körsediñiz, 80 yaşına qartlar kelip, bala-çağalar 10 yaşına, 12 yaşına balaçıqlar kelip, episi elim degsin de dep qoşulırdı. Çünki bu qartlarımız aytardı, biz bu dünyadan giderek, amma bu minaretler yıllarnen dururdı dep. Ağalarımız sağ olsun, yani cemaat böyle tışarıda qalmasın dep, bayram namazlarında mına bu pristoykalar böyle yaptılar böyle. Em de bütün cemaat, yani episi caminiñ içine sığıp ola. Yani qarda, şeyde, yağmurda böyle kimse qalmay bayram namazlarında. Yani böyle cuma namazlarında saysaq, cuma namazlarında böyle yaşlar çoq kele. Yaşlar çoq böyle dinleri pek böyle rağbeti bar, istekleri bar böyle camige kelmege. Qartlar da bar, yani orta boylar da bar böyle. Yani dinimizge qarşı böyle bir uyanma, bir istek bardır, yani bu camide.